Þriðja setið, niðurstaðan, kannski ekki það sem að menn stefna það, en einhvern tímann verða allir að tapa. Nýja leikir í röð, hvernig fannst það leikurinn í kvöld? Já, þetta var rosa mikið baráta og hérna, við vorum í ströggli kannski mikið í leiknum en hérna, mér fannst við sína mikla baráttu og vilja og hérna, sýndum að mínum að þið bara líka svona fína karakter. Þetta, við erum undir alla leikinn og erum að ströggla. Búið ganga vel undanfari þannig að þú veist, við þurfum bara að vinna úr þessu á jákvæðan hátt. Nú vantar Jóhann Gunnar Einarsson í liðið ykkar í leiknum, það muna nú að minna. Hver er staðan á honum svona? Hann bara veikur, liggur bara rúmliggjandi heima og hérna og hann verður bara, þú veist, getur komið að æfingar einhvern tímann svona seinni part næstu viku. Hann er með einhverja influensu og ég veit ekki hvað og hvað þetta heitir allt saman, þannig að hann hérna verður eitthvað frá einhvern smá tíma en hérna hann verður klár. Hérna með 14-14, menna, svo taka þeir rispu, hvað gerist? Við vorum alltaf búin að elta dóldi mikið og höfðum mikið fyrir því að jafna. Ég held að við kannski, þú veist, mundum svona, þá svona allavega jókst bjartsýnin að ná einhver út úr þessu. En ég meina bara að spila á móti frábæru liði, Danni tekur hérna svakalega bolta inn á milli og vítaköst, dauðafæri, við veit ekki hvað, þannig að hérna þetta var bara, þú veist, já, gat farið hvorum einn og hérna, þú veist, ég held bara á að F.A. sýndi bara mikið styrk og fórum með þetta upp í, hvað, 18-14 eitthvað svo leiðiskilur, þannig að það var bara svo sem líka vel gert á þeim, sko. Hvernig líst þér á að mæta F.A.-kunum í úrslagjandri? Já, bara frábært, hérna, maður vilju, eða þú veist, það er engin óska mótir að þið komir í þessa stöðu heldig, þannig að hérna, þeir eru bara með frábært lið og hafa verið á svona svipar siglingu og við hérna eftir áramót, þannig að það verður mjög erfitt og örugglega bara blóðu baráta, sko. Þarftu að breyta miklu við minna? Já, auðvitað þurfum að breyta ykkur hérna með þennan leik, en kannski með að við gengið eftir áramót að þá kannski reynum við svona að halda í bara þá jákvæða þætti sem að svona hafa verið og auðvitað þurfum alltaf að bæta eitthvað og getum lagað fullt af hlutum og hérna, en aðalatriði bara, já, svona gera vel, halda áfram að gera vel það sem við höfum verið að raunum að gera og byggja ofan á það. Róbert Aron situr hérna með heilan kæliskáp á lærinu í seinni hálfleiknum, er þetta alvarlegt, vitið það? Nei, ekki hugmyndu, hann hefur kannski tognað eitthvað lítilega eitthvað, ég veit það ekki hugmyndu. Takk. Ekki er myndar,